Gasyan tayo idol oh. Ulalam. Sarap, may ulam na tayo mamaya idol. Yan, kusang gala, andyan na naman ang wakwak. Buwasi ka! Magandang gabi mga idol. Ito tayo ngayon sa ilog mga idol. Solo camping, tingnan natin idol kung makasurvive tayo dito idol. First time ko to idol. Sana makayanin ko to idol kasi kakalam ko dami daw ditong mga malisyo. Maaga pa idol pero may nagpaparamdam na idol oh. Ewan ko kung saan to banda idol. Kanina doon, ngayon dito na naman oh. Tumitindig na nga balahibo ko idol, pero ewan ko lang ko eh. Try ko lang ito idol kung ano, makaya ko ba kung hindi talaga. Seryoso talaga ako idol, iwan ko talaga tuntin. Idol, naggabi idol. Mamingwit tayo ngayon, mamingwit. Para may pang-ulam tayo idol. Subukan natin idol kung may kumain ba dito, gabi na kasi idol. Gabi na ngayon, subukan na natin idol ah, mamingwit tayo. Idol. Buhaya dito idol. Kasi di ko alam kung ano, may buhaya ba dito o wala. Sana wala idol oh. Kasi kung mayroon sayang yung fishing rod natin, maiwan talaga to. Ayan idol, may kumagat ata. Sana makakuha tayo idol. Yan idol, tigas. Ah. Apa ya to idol? Tigas idol. Ito idol. Bumano tayo idol. Ano to? Ah, dami nito idol. Yan idol oh. Kuha ko. Kala ko malaking isda na. Yan oh. Sana isda na sana idol, ulam na sana. Kaso parang idol, tanggalin natin. Di pala isda to la idol. Isa palang damit. Lumang damit na ano, dala sa Agos. Kala ko isda na idol, muntik na mabali yung fishing rod natin. Idol oh. Parang damit ni Mariposa idol. May nagdate ata dito, iniwan. Idol. Ito na idol, update sa ating pagpamingwit. Ito lang kayanan ko idol, ito lang ano ko sa inyo idol kasi dilim na kasi idol. Kasi baka mabasa yung cellphone mamaya kanina, kaya di ko na ako ng video. Maliit na ano idol, igat. Iwan ko kung anong tawag sa inyo dito. Sa inyo dyan, amin dito igat to, igat. Good na to idol. Panihapon, pang ano idol, panghapunan. Idol. Sarap to sa ihaw idol. Ha? Sige idol. Yan. Minute idol. Ipat natin ito idol kasi hindi pa kaya. Ito idol. Yan idol. Ito lang nakayanan ko kanina sa pagpamingwit natin idol. Idol, baliktarin natin idol para mapantay yung ano pagkaluto niya.
Yan idol, may nagpaparamdam na idol oh. Gabi na idol. At may ibi pang idol. Maaga pa idol pero may paparamdam na idol oh. Yun oh, yun oh. Yun oh. Totoo nga talaga idol, nakakatakot to ano. Sana makasurvive tayo dito idol. Idol, luto na ata to idol. Ah, wih, idit idol. Tara, tala. Lang hapunan ko idol. Sana madagdagan to mamaya idol para dagdagan yung laman at yan natin idol. Ah, init idol. Idol, kain tayo idol. Yan oh. Wah, init. Ah, yun. Uy, saan ka lang? Wala pagkain ko idol. Ayun. Ah, init. Ayun, may wakwak pa. Ilisan natin idol. Tulog tayo agad. Pa, dami agaw idol. Ah. Yan idol oh. Yan. Dahil na. Sayang yung ano idol. Hama na natin to idol. Sayang. Walang iba eh. Ito lang binigay sa atin idol. Ito lang. Yun idol. Ah. Yun idol. Laki idol. Yun oh. Gasyan tayo idol oh. Ulalam. Tarap. May ulam na tayo mamaya idol. Yan, pusang gala, andyan na naman ang wakwak. Buwasi ka! Pusang gala. Hala na idol. Patapangan tayo nito idol. Yan idol oh. Yan. Salamat idol. Nakakuha naman tayo idol. May ulam na tayo mamaya idol. Yan oh, sarap. Pag-ihaw na naman to idol. Ubos ka lahat din. Pati buto dito idol. Kakainin natin idol. Yan dan. Andyan na naman ang wakwak idol. Yun. Ah, hala ka dyan wakwak. Kukunin ko na idol. Yan. Yan, kinain na idol. Yan idol oh. Wala pa idol. Patayin natin idol. Yan. Wala na lakas idol. Pang-ihaw ngayon. Kasi mamaya kanina idol, maliit 'yun. Dito malaki-laki na idol. To, good na to. Yawin ko ulit to, tapos tulog na ako agad kasi di na kaya idol. Ang dami na napalibot kanina pa. Kanina pa naramdaman ko. Ewan ko makasurvive. Sana makasurvive ako dito idol. Yun lang idol. Ayan mga idol. Pain muna tayo idol, magpain. Ibalik ito mamaya idol. Para makakuha naman ulit tayo idol. O lalam na naman idol. Kasi kung hindi tayo makakuha idol, dami tayong pain dito idol oh. Ito lang kainin ko idol. Kung hindi na tayo makakuha idol, kainin ko talaga ito idol. Kasi gutom na ko idol eh. Sarap pa naman ito idol. Bulate. Pero hindi natin ito ano idol, pangpain lang to idol. Kasi kung hindi talaga makakuha idol, pag ginugutom na ko idol, pilitan talaga akong kainin yun idol. Bahala na yan, gumigiling yan idol. Basta mas lam na lang sikmura ko idol. Kain muna tayo idol. Yan idol, ganyan lang idol oh. Yan, may isa pa idol.
Yan. Tapos, tapon natin ito sa malayo. Tabi-tabi po lang tayo, idol. Why? Let's go! Tara, idol! Idol! Kape tayo mga idol. Kape sa malamig. Sa malamig. Bayaan natin yung mga wakwak yan, idol. Mga malignas paligid. Importante makape tayo dito, idol. Chichiri, idol. Chichiri. Chichiri.